Anda pasti merasakan hal yang sama. Setelah Anda terkena atau terpapar virus COVID-19, tubuh Anda tidak disadari sudah turun atau kekebalan tubuh Anda sudah menjadi turun 50%. Maka Anda mudah terkena flu, pilek, batuk, dan demam. Tidak bisa dipungkiri, Anda pasti sering terkena flu, batuk, pilek, dan demam. Maka ini solusinya. Daun lengkuas ini direbus, dipotong-potong, biarkan mendidih hingga 10 menit, baru dinginkan, baru pakai mandi sementara masih terasa panas di badan. Jangan ragukan, ini solusi yang tertepat, yang terbagus. Anda tidak perlu membeli obat. Rasakan kenyamanan tubuh Anda setelah Anda mandi daun lengkuas. Dan buktikan ya,